Dem jooh jia le, yow dat mi le khmat khmat mi kat kat dei tu bei. Bei. Nga bi nga bei, ym jooh tip han bi nga. U jia i nga hadooh kat kini. U jia i nga hadooh kat kini. Hadooh kat kini. Ki jingeh. Leh khon i tæ ym sñiawthooh o. Bei. Han bi ya ong le u jia i ka diah, le u jia i ka mercy. Hadooh katu katu han bi ya. Ini ya bi ya ye ki. U pynyap le han bi ya bei. Dang ini sñiawthooh o, man chem o, pynda lade. Dang ini sñiawthooh o bei. Bei ngam sñiaw ye de wi mini pyrthai ni. Khon le ong mi kamtæ. Da yong sarang mi le, le ong mi kamtæ, le i krum ka lak ni mi. Da yow man bru, wow miat wow bha han bi ya. Kamtæ ma khon pynjynjar dang ka mi. Dang wa ong i mi. Dang wa ong mi nga ni yung yow lai mi yow mi jngai na mi yow kan bi ya. Karawan mi. Tæ diang ka ni le em ngai tu mo i jngai na mi na mo ka man ni. O bei. Bai pyrkhat mara ong i ka i jngai na pha nga i tæ kmen ko chat ka dei chat. Ong i nga da slem ki por yow da ti ka ong i ka kam tæ bai pyrkhat bei. Nga u bru dang khoi dang suba. Bru ym jooh em tæ yalang chan chawi ni ya chawi. Ym poi pyrkhat o man mi ya, o man mi ya ka bru phær lo da ka. Man tip man mi ya ka nga tæ khai mynsiem na thang hadooh kani kani bei. Hai hai, na khan ka tæ tæ. Da sep ai ta. Ham jauh si ai ka pait mar ka mercy kat ki tu jingeh. Tu chem ka tæ ya cha bi ka tæ ya ko khai u soh ka jingjop kani. Mi le ya cha khon lo yoh ai mi khai u soh ka jingjop. Ham pyrkhat khon, maling khon, move on khon. Lada pyrkhat bait mi tæ khon. Ym poi mi chiwan chiwan le. Kar pa tæ kham sien mi pun mi mi le ni. Hawa da tip mi pathan em mi ya ka mi yow kru mandi. So hon hi nong khon. Bei. Mi yoh i dei ong tæ kam ter ma bei su hon i ka sa. Mi yoh wan ka nong bei dei ong. Ka tæ kam sien an cha ka nong bei u hon i e kam tu na ni. Ka tæ ka cha bei ngai ka nong bei dang pyrkhat. Em lad de o, ye ye le. Tæ da ka wan a phi ong a ma de wa. Dang em tæ jingsñiaw phi le katu da kset ki police o. Tæ sñiawbha yarap ya nga pynlait o. Neibhah ha kitu ki por tæ sñiawsih wa re o. Ym jooh tip u pula u mut, i jooh chi jooh, i jooh chi jooh bait ki jingleh ki yong o. Tæ kwah i o o, u pynkset. Tang ym hasa wa no. Ka dang mih ki sngi ka dang boon pyrkhat o, ong u krum cha u kha u khon. Dep u khon u kha, pun na nga u pynkset i o ne. Neibhah da mih la ro kitu ki por u kset phi o tam yoh. Tam yoh phi u kset, tæ ka da kam tæ. Tæ nga ya jan da ka lai u. Tæ sñiawbha phi le, please. Ura ya nga. Please, nga ya jan sñiawthooh i u wei mle e diu ki kam ko si si si. Phi u khor le ka phi u khor aman se. Jingskhet toh phi ka man bei toh hi tu ki por rong rai phi. Nga da dep rai u kset u ro chirta ka man diu ye u le. Ngam ye diu le sa ka pisa da ni nong em kam phi boi. Bun phi ka pisa boi ye u lait da ni ye diu. Tang ye diu phi. Mtrai diu ye u lait. Neibhah da ya sain hi tu u ro chirta mlait diu tæ. Ka ngam nga da ni. Tapi le please, le i wan wan mi ye u to le phi, ye me le u dam ye. Le phi, please. Phi le em siang wan not mai ki ko ye ki pyrsa ki yong phi khon ki diah ki yong phi. Wa manda ye. Wa manda ye ki, manda. Ka man wa nga, manda heh ki. Manda kylli ki bru pa phi yo, ong ki u pa i chpo thanan em siang suram phi ma. Hol da em ki kam ki si u leh u leh. Tang em wan u poh thanat i wi hi nong u sñiaw pynot. I wi hi nong u sñiaw chngaiñ i khon to pai ne tæ. Ki pyrli em ki pyrlok ki um tip i jinglong yong u. Sñiaw maya mi ki u nong. Please yarap i nga. Ni nga poi pyrkhat o sñiaw nga kam ni u pon pyrkhat o. Kwah o na u khon na sa ti se. Wan la leh u i kam u si da nga jan sneng sneng u dang bha yu. Ka ro yoh kam nga da ni ba ksar u pun da nga. Taro tæ. Are nga ong wa yi tæ wa yam wa wan han biar phi ma bei le i tho phi bei chini. Kam nga da ni kam miaw ba ko khan da persa. Wan ka chini se. Kam man chat persa. Ki khan chai ki nong. Ki khan ki yong ai. Dok ki snam ki yong ai, ki khan ki yong phi. Chai ki nong persa. O, chai ki mai phi ka man tæ man miaw bam khon ong phi pun da phi phi. Ida man miaw bam khon phi. O si hi khon phi tæ, o khonai phi ka tæ tæ. Kar o khon yong phi la u si, hadu ki khon ki yong nga la u si yan phi. Ini dor ong ki wa he, la tip phi ka tu ka yung ka sem ko si, ka long yung ka long sem ko si, ham thok bru la ka tu ne. Ni phat au hiar pateng, hiar pateng hok hi. U khon wa he u yong phi u tak ta phi. Pynjynjar u nga pait u ma he yong u. U sa sa jngai da du wan chini ta na wan u ma he u tu mem de pynjynjar u nga mno de u. Em tip sap de u le. Jynjar sang nga le sñiaw ka pynksar u da dang le u chisien chisien da sñiaw ka wa u le a ka wa le phi u pa u. Pynksar no le pynksar. E persa. Ham ong persa kam tæ ham rai. Chwa phi rai wan wan pyrkhat chispah sien persa. Tæ tæ le na wan, yu lai phi sle tam dien kam nga. Pait nga. Terus ke, terus ke sñiaw. Sñiaw ngam toh di tang ka bru ngar ka prat. Kum tæ bynot tang pram sien, tæ u pyrkhat yu chia i khon apa tak. Ini waroh le, lai leng bakla ki khon om, tæ u sneng da la de hi jan. Mi tæ le sang lai leng bakla sang ki nga gat ka de ni bai. Tang i mi ong ai phi persa. Ham kyrpang. Wa pynpoi ki khon yong phi sa pa thanat ne ba. Ha ka jingregret ko khro. Tam ya phi hadien pait nga. Ya thia ya, ye de bam ye de di ong da pon kan de banai. Da khar banai da sumara. Ila wa hona pynksat. Ti da isna mas pa thanat. Sñiaw da pynksat ya da de, sñiaw da kho ka da da khom ka nga. Ka chu lai le em suk dia. Ong le enjoy le em suk dia. Ong ba ya. Chiba chiliang i doi snam yong nga jynjar ki kani po thana. Yam to i nga enjoy ya. Msiam bang dia ye ye le. Nga ye nga persa. Tang i wi kwah ong i phi persa kyrpad i ni u Sanpon yong phi. U le u wan wan ya play u khon nga. Please. Hei ka bei. Sñiawthooh o i tæ jynjar yong phi. Phi de da rai phi tæ nga pathan tæ bai ni tang suk. Nga pathan kmen o. Tæ nga da ju pyrkhat o kai tæ ni ya na du sdang. Bai pyrkhat o du kani u jia i nga. Tæ tip sap de nga ong i phi tæ. U Sanpon pathan chibon yu tæ phit pathan su liklam he liklam hai. Ner kwah phi u to khon phi pynlait tæ. Chong phi tang u pait bei. Ner pynlait phi u le pyrkhat chwa de miat ne chwa phi yam. Chwa phi siang si ne mynta yong u pyrkhat u to wa le ai u i kam gu si. Ner mle u tang maya lam dam khonai phi bei. Pyrkhat i tæ am pa jynjar. Deiwa sutnot deiwa yam phi ne mynta u khon yong phi. O Chirata, rai kut sakia du hapha, du hapha. Wam to deiwa artatien, ya pha jied o na mynsiem. Ya pha na mynsiem. Na do na tre not u yong nga. Chania tylli o ya pha. Yu krung tin sa agi. yei maya, i maya da e ti. Dang wa mu. O chirata, rai ku sakhiat du ha pha, du ha pha. Wym toh deiwa artatien, ya pha jied o na mynsiem, ya pha na mynsiem. Nadooh na tre nod yong nga. Chaniah tylli o ya pha. Yow teiñ sa ki. Yei maya, i maya da e ti. Sendem ka u khnam sarang wa dung yei mynsiem i yong nga. Yoh ka khubor wa kthang ya ki kam ki yong pha. Sngi poh ha ki kam sñiawbha, booh bynda pa ki i maya. Wa maya hok pa nga. Hynte ya ka media. La pa ya nga. Pa ko. Lem bien phi klam i ka da phi. Kamtæ u best friend ko phi ma i bynot re u Sanpun. Tang jai jor lem bang de u bam ri. Thiah lem tip i u. Chong ba i u jrong yung, chong ba i u jrlait. Yam da skir u, no ni bynta yung ka. Ka chat sang mynsiem na pait pa i u sñiaw. Da kam, da kam nga ba i u da kam mynsiem na phi. Tip i le man ka ka dei. Nga i por wa da kam mynsiem na ni bynta yung phi. Tip u Sanpun man u mai ko man. Nga jan man wi u jan maro chrai wa. Nga be sñiaw ko chrai ong toh da nga he u da chrai da ong yo. Khe mi ya le. Du phi mo yam skia du phi mo. U dang bam ja bam jor du kani kani mene. Tang wa ong wa na. Du u he nga te u krum u klam i le stu kat ong i tang wa. Bi kyrpad i phi yang ba phi klam ong du love mi phi. I le sang pa da kam sien sang ko kam ni. Hoi ma, hom em de maya ka chawi. Yow krum, hawa dang maya ka chawi, yow krum ka u Sanpun pdiang e. Jingskhiat ta u yi ka nong, ta ong ka pait nga. Dang maya chawi, ym pu yi pdiang i phi na nong. Yi jingmut ka jong ka ini. Hawa drai drai nong, nga tæ, man sia rap ka. Tang ka jing le sia ba. Kyrpad i phi phone ka, klam i ka, ong i ka. Tæ ste i bynot sang u kong. Tangwa da yoh bynot u leh leh ka mon, phi leh ka mon itæ ka u bi. Pha klam phi nga ka mon klam ya ka da yoh phi. U ka tu pro kam chong tri di sñiaw ko. Ka u khnai phi ka kam tu man ka bit er ko. Kam tip sap di ko to. Tip sap di ko chusi mi ya ka tæ bru da. Tæ yoh phi tu por nga leh kam tu. Tæ u krum phi ka yoh bang kwah kong kong, ngam kwah u chong kha ka yung yong phi u Sanpun yong phi, u krum phi nga pha phone i ka. I bha u dam ai ko, toh, beri tæ kham sen kong kat pon i, tæ beri. Chi tin snem le ni, ar bnai, bnai, beri ko. Nga ya nga. Ni, mya apa ya chus kat pon nga ya ma jing im yong ngan phi ya. Ma khian bai bo ka be he phi ya control. U pa he, u ki khon yong ki phi ya. Dukan mem bei mem pa phi ya, ki control nga phi ya. Mya u chus de nga mo. Ka mon le ai tæ, tip sap de o. Ka kam nga de ni. Uta ai, uta ai ta. Uta ai bele ma khian. Pha pat kham sen bagi bru hai madai. Mai nang. Nanda ai ta. Nanda ai smat. Chimat lai khana ya ma khian yoh i pha li thoh. Mi tæ katni ne pha chita cha Assam de. La ra pam ka dkhar pha ra ka dkhar pha ta pha. Sa ai jingim pha ne pha. U Roni chini em u ta no. Sñiaw i sang mi, i leh ni khana mi ma khian. U tu yi de, i leh ni khana wi mi, sñiaw i sang i tæ. Hun leh a katu. Kwah ya pynhun i ma khian ai, bun ki liang yarap ya nga tangwa. Sñiaw yi yo. Tæ da ong ma khian. Da dem lai pan ma pha u Jitu. Tæ pha, bai wa de yung ong tæ. Tæ da pan ma pha u tæ wan. Tæ de da pan ma pha u. De kong ma de. Dang ma u nga mane da ong ai u. Pyrchah ka ma de ong nga ma maya i mi. U Roni maya nong ai u. Wei wei por wei pynlai u nga le. Da ong ai u, da ong u, da ong ai u, kammon ai u ti bha ini tæ. Kammon ande u trust nga. Iti trust, trust pha, ti pha kammon ka dang i bru i pha ru bha dang. Dang le kyntait pha. Jingskhet tæ. Kammon i u pan break up nga tæ, dok nga no ti ma, no ro kyntait wan wan ong ma khian le. Dar pan le u ong ri pha tæ tæ kyntien ong pha. Maya pha u Roni, u Roni maya pha kammon dang pha pan break up. Hawa kam tæ ba ong pha, ma dang nga le ye cha ai ong tæ. Ye cha tæ, em ye cha ye tæ. Tangwa. Tip sap o, man le o. Confuse ka tæ. Tip kai kai. Man khana mi chwa nga. Ini ni jingchia i mi kamni. Sñiaw bynur i mi. Nga, kam tyngsar mi nga. Nga man du kwah ka da rai chong samen. Wa da rai tæ rai o ni ba. Yu sar nga man bu sla bha u Blai tæ. Bun hi tu kiwa man padar, kiwa man sister le. Nga jan kitu le man bu sla bha u Blai ki. Ngai pine, ngai pine. Hoste. Sñiaw nga yi tæ tangwa. Nga ym kwah ko pare phi. Oh, maya i ka tangwa. Kan sien ngai phi bem jingmut ka khun ka pat. Pdiang ka i phi, im ka i phi, maya ka i phi. Hoi de yo. Oh, ni le ngut de man phi yang ki bru yo suk i ka. Ni ba man ko khna ko ba. Tangwa wat lu tnga yu suk i ka, maya i ka, da ho ka, maya i nga, yu kurum ka. Kini ki khmat kai nga, kini ki jingsñiawsih, iwa nga sñiawsih yoh toh u khana i phi. Wi da ni u khana i phi toh. Katwon e dong yar ki, um chong ne kiwa nga. Phi, i phi wa da jied ko, i phi wa da choose ko, i phi wa da maya ko. Him i ka. Ka yor bole, yu suk ka, maya ka. Tæ kammon jia at last. Hap duk ko u im bian ko um ya no. Nga la hap duk no. Ah, um ta kam tæ. Nga i jan ka da tip i ko wa toh wa nga da rai kru chong samen tæ. Nga i jan ka le. Nga bian ka phi maya. Ka yu yo kani kani man phi tæ. Nong kam de u len phi. Ta skep ka phi maya skep ka. Oh, wal da ka maya ka nga nga u. Le wan ne iti maya ka nga u toh nga u first love yong ka mo. Tæ, mpher i, mpher i ka. Mpher i chong u phi de nga em sñiaw pher de o. Im to i chong u bru bu man trust nga. Im to i phi le pom por phi nga wat le maya ka nga le. Ho nga wan le man jingsñiaw de ka im to i. No, phi am wat u toh nga sñiawsih o. Ni bynta yong ka, ni bynta ki wan ki wan. Mar kat ni ro ni wan na ka iti maya ka, ka man ko first love yong nga da gi ka man ling. Mut phi love me mi ka, le u da mo, i yo. Da ham sñiaw pher nga, wei ham ya ham skiat. Ka love me man ni ka yong phi, sñiaw. Oste ap kong ka tæ i la nu hei phi. Phi dang kwah phi pynsñiawsih ya lade ni bynta yong ka. Tæ phi i tang ba dam phi len da yo iwa maya phi ka man phi du wan ni. Tangwa pyneh nong kong. Da dam pyneh phi tæ phi kong. Tæ tæ ka cheiwon yalam ka phi.